Сӕдӕазы нӕ бӕстӕйы арӕнтӕ хъахъхъӕнынц Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнӕг ӕфсӕдтӕ. Абон бӕрӕг кӕнынц сӕ юбилей. Алы бон дӕр ӕнӕрынцойӕ кӕсынц цӕрджыты ӕдасдзинад ӕмӕ бӕстӕйы арӕнтӕм. Уӕрӕсейы кӕрӕттӕ та ӕрӕнцадысты Цӕгат Ирыстоныл дӕр. Ӕрвылбон арӕнты сӕрты ахизы 1000 адӕймаджы бӕрц. Уый тыххӕй арӕнхъахъхъӕнджытӕ иу уысм дӕр ӕнӕ къӕрцхъусӕй уӕвӕн нӕй. Нӕ уацхӕсджытӕ ӕнӕхъӕн бон фесты арӕнхъахъхъӕнджытимӕ ӕмӕ сӕхӕдӕг бамбӕрстой, ацы службӕ ӕнцон кӕй нӕу, уый. Фӕдисы сигнал ӕмӕ иу уысммӕ хӕцӕнгӕрзтӕ къухы. Оперативон къорд цӕстыфӕныкъуылдмӕ цӕттӕ у. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ паддзахадон арӕнтӕм хӕстӕг рабӕрӕг кодтой закъонхалджыты. Сӕ агурынмӕ ацыдысты фондз арӕнхъахъхъӕнӕджы сӕ куыдз Вулканимӕ. Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕн ацы ран цӕуы Цъитийы 40 километрыл. Мӕнг террористтӕ ссардтой сусӕг фӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй ахызтысты арӕнты сӕрты. Куыдз уайтагъд закъонхалджыты фӕдыл араст. Цалдӕр километры ацӕугӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ ссардтой террористты ӕмбӕхсӕн бынат. Къорды командыгӕнӕджы амынддзинӕдтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕфсӕддонтӕ закъонхалджыты ӕдзӕттӕйӕ баййӕфтой ӕмӕ сӕ ӕрцахстой. Цалдӕр дзы амардтой, иуы та ахсгӕ ӕркодтой. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ операци ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд ӕрцыд. Руки за спину. Все, одели. В рамках подготовки личного состава... Ӕфсӕддонты цӕттӕ кӕныны рӕстӕг арӕзт ӕрцыдысты знӕгтӕ рабӕрӕг кӕныны ӕмӕ сӕ сусӕг бынӕттӕ ссарыны мадзӕлттӕ. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ сӕ хъуамӕ рцахсой, вӕййы афтӕ, ӕмӕ сӕ хӕстон операцийы рӕстӕг маргӕ дӕр акӕнынц. Ахуырты рӕстӕг бакуыстам арӕнхъахъхъӕнджыты къорды командыгӕнӕджы амынддзинӕдтӕ ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ рӕвдз, стӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕххӕст кӕныныл. Уӕдӕ къорды уӕнгтӕ дӕр кӕрӕдзиимӕ кусыныл хъуамӕ ахуыр кӕной. Фыдыбӕстӕйы арӕнтӕ хъахъхъӕнын ӕнцон хӕс нӕу, фӕлӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ сӕ ныфс кӕмӕй хӕссой, уый сын ис. Арӕнтӕм хӕстӕг цӕрынц сӕ бинонтимӕ. Уымӕн сын арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт фадӕттӕ. Дзӕхаты Давид арӕнты ӕхсӕз азы службӕ кӕны. Йӕ бинойнаг ӕмӕ сӕ фондзмӕйдзыд чызг дӕр йемӕ цӕрынц. Мы своего папу провожаем на работу. Райсомӕй йӕ афӕндараст кӕнӕм, йӕ кусӕн дзаумӕттӕ йын ӕрцӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй сыгъдӕг ӕмӕ аив уа. Аходӕн ын ӕрцӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ сихорӕй дӕр фембӕлӕм. Сывӕллонимӕ ӕддӕмӕ куы рацӕуӕм, уӕд ыл иуӕй-иу хатт амбӕлӕм. Гӕнӕн ын куы вӕййы, уӕд йӕ чызгимӕ дӕр ахъазӕм. Ӕхсӕвӕр куы скӕнӕм, уӕд дарддӕр нӕ чызджы куыст фӕкӕнӕм. Уӕрӕсейы паддзахадон арӕны иумӕйаг дӕргъ Цӕгат Ирыстоны у 60 000 километрӕй фылдӕр. Йӕ алы уысм дӕр арӕнхъахъхъӕнджытӕ лӕмбынӕг хъахъхъӕнынц. Биджелты Бертӕ, Джиоты Николас, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.